Бицунеб буго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, дунги дир хъизан ФатӀиматги, радияллагьу гӀангьа, щванила аварагас тӀаде. Нижеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ватанила гъодинго гӀодилаго. Жинца абула: «Я Расулаллагь, сунца мун гӀодизе гьавулев?» МигӀражалда араб сордоялъила абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, жинда рихьанин батӀи-батӀиял руччаби. Рихьанин дида батӀи-батӀиял гӀазабалъул кьекьерал гӀазабалъул руччабиха. Жинца гьикъанинха, щай гьазие гьадинаб гӀазаб кьолеб бугеб. Гьаб руччабазул данделъи бугелъул, руччабаз хараб хабар бицин ккелаха, гьаниб гьелъ бицунеб жо буго гьаб, бихьиназеги букӀунин бицин жо. Я Расулаллагь, щиб дуда бихьарабила ГӀали асхӀабас гьикъараб мехалъ гъос абунила, жинда йихьанин цо гӀадан расалги ккун, хал гьабе, жужахӀ. ЖужахӀалъул цо гьали гьаб ракьалда рещтӀанани, къвагъун инаанила гьаб дуниял. ЖужахӀалъул цохӀо лапи гьани анани, къвагъун инаанила гьаб дуниял. ЖужахӀалъул махул гъол рахсазул цо кӀиликӀ, цо горха гьаб дуниялда рехани, дуниялго биун бахъинаанила. Къиямасеб къоялъ Аллагьас инсанасе кьолеб гӀазаб сабаблъиялдалъун, гъоб инсанасул черх бухӀун тӀагӀинарищха гъоб гьитӀинаб жо? ЖужахӀалъул рехулев цо чиясул цо гӀус букӀунила УхӀуд мегӀер гӀанасеб. УхӀуд мегӀер гӀанасеб цо гӀус. Инсанасул кӀалди чан букӀунеб? Гьелда цадахъ гьел гӀусалги, гьелго цинги кӀалги, гьеб бетӀерги нуца хал гьабиха. Гьанже цинги щибизе гъов гьабулев? Гъов чи вухӀун лъугӀинчӀо вукӀизеха, гъосие гӀазабги гъодин цӀикӀкӀине букӀин. ЖужахӀалда жаниги жужахӀалъул цӀаялъул махул клеткаби рукӀунила. Гъоя жани делизеги гьавун расалгун цо гӀадан йигила, гъолъул гӀаданахъги бугила гьал делеб. Цоги гӀадан мацӀги къватӀицӀан мацӀ бугила гъой гӀаданалъул делизабун. Цинги гьал жиндирго квералъ жиндирго ургьимесги бихъун мугъзада нахъасан гъужда вугин раккун. Лъабабилеб цинги, гъолъул щокърони тӀолеб бугила цинги, гьаб къер букӀунарищха гьалдолеб къер. Гьагъаб жо бугила кӀалди жан тӀолеб гъой гӀаданалъул. Хадуб цинги кӀиябго кереналда ян закъум кӀалди тӀолеб цогияги йигила. Лъабабилеб квералги бохдулги надидаги рухьун, гьаб цо туснахъалда рукӀуна цо габуралда бухьараб жоха. Гъозул хӀатӀалги квералги надида ракӀарунха, гьагъадин юхьун йигила, гъолда тӀадеги тӀамун ругила борхалги гӀакърабиги. Цоги гӀадан йигила жинцаго жиндирго черх кваналей. Гъолда гъоркьа бакараб цӀаги бугила гьаб. Цоги гӀадан йикӀун йиго жиндирго къуртӀмахалъ тан къотӀулей. Цоги гӀадан йигила, цинги гьумер чӀегӀераб гьумерги бугей жиндирго бакьал кваналей. Цоги гӀадан йигила беццай гӀинкъай малъ талари, жужахӀалъул цӀадул клеткалда жани, жиндирго къалазухъан, къалазул картӀазухъан чвахулеб бугила гъолъул гӀаданахъги, гъолда бугеб унтиялъ цинги квешаб махӀги бугила гъолда сверухъ. Цоги гӀадан йигила бетӀерги, жиндир бетӀерха, болъоналъул гӀадаб, черх хӀамил гӀадаб, аза-азар батӀи гӀазаб бугеб. Цоги гӀадан йигила гьедул сураталда, жиндир цебесе рахъисе нахъа жанихунха, гӀакъраби борхал жани лъугьулел. Махул хӀосаца малаикзабаца бетӀерги бугила бухулеб гъолъул. Гьебмехалъго йихъараб гъой ФатӀиматица абулеб: «Би аби, дир эбел-эмен, я аби, я дир эменилаха, я дир берзул канлъи, щибгӀаги гьел руччабаца гьабулеб букӀараб гьеб гӀазаб гьезда тӀамизе кканани». Я ФатӀиматил абулеб буго аварагас, рас бухьун гъоя тӀад делизайурай гӀаданила абунани, чияр бихьиназухъа расал рахчуларей гӀадан йикӀанила гьей. Я гъари, щиб жо бугеб гьаб расалда жани, нилъеца гьадагӀан берцинго чӀвараб кӀаз цо бащда сантиметр цебе цӀазе? Щиб гӀакъуба бугеб? ГьабсагӀаталда жани цо хъирис надида бугонани гьагъаб жо бахсизе кигӀанха нилъ хӀалтӀулареб? Я гьеб жолда божунгутӀийищ нилъелъ жани бугеб? Гьаб лахӀзаталъул заманаялъ хвезе гӀемер кӀудияб заман гуро аб. Цебе коммунистазул заманаялъ тӀажуретӀела абураб мехалда рагӀарулел ругел рукӀунаан руччаби. Гьаб заманаялъ жинсалги ретӀун хьвадула, гьадагӀан рицатал. Гьанже рагӀуларе гъол. Бокьанани, иманги бугонани, кинабниги жо бажарулъун нилъехъа. Щай гьеб гӀакъуба нилъего гьабилеб? ГьабсагӀаталда жани нилъе тӀада буго, дида тӀада буго масала бицине. ВахӀ, бицунеб жо нилъего лъида бугеб, нилъего пайда гурищ бугеб? Лъимал унтанани, Америкалъ щвезегӀан гъол унтарал лъималги рачун уна эбел-эмен, гъора-гъози даруги гьабизе, гъолги сахаризе. Гьеб унтиялсан сахаризе бегьиларищ? Дуниялдани хун тӀагӀина чи, ахираталда хвезе кӀоларелъул гъосда. Гьагъаб гӀазаб щибиз лъималазе кьелеб нилъегоги? Хадуцинги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго, мацӀалда делизайурай гӀаданила абунани, жиндир росасе мацӀалдалъун зарал гьабулей гӀадан йикӀанила гъой. Кидаго мацӀ кьабун, кӀал кьабун, мацӀ кьабун, кӀал кьабун, цинги лъимал цеве вукӀа, гӀадамал цеве вукӀа, цинги рос къабихӀ гьавун хьвадулей гӀадан. Гьединалги нилъер заманалъ дагь гьечӀо. Росги лъадиги кӀиго квер гӀадачин. Росас чӀуялъе рекъезабун, чӀуялъ росасе рекъезабун, берцина хабар бицун. МухӀаммад ГӀариф афандияс, къуддиса сирругьу, цоясда абун буго, ле, ил абун буго, къватӀи, гьури, цӀад, бад, гьаб гъугъай бугеб мехалъ мун кив лъутулев? Рокъойила абун буго. Рокъо гьеб жо бугони кив лъутулев абун буго. РакӀги бакъван, хӀалтӀуда вукӀа, къватӀив вукӀа, беккун ракӀун, рос рокъов усараб мехалъ, дир берзуканлъи мун кив вукӀарай чӀуялъ абуни, лъалаго мадар лъугьунарищ чияс? Лъугьун гури. Ялъунани ракӀ бакъван чӀужу рокъой чӀараб мехалъ цо бетӀералда кверги бахъун цо кӀив копала рагӀи рехани, гъолъиги саламатго мадар лъугьун. Эбел-инсухъа бажарулареб асар гьабула гьеб жоялъ. Цинги гьедин бугелъул, гьагъадин, гьединабщинаб жоялъ хӀетӀун гьаб заман щвезегӀан дуниял бачӀун бугеб агь. Нилъедахъе бажарулелъул. Гъов жоялъ, гъов квешаб мацӀалъ гьабизе жо букӀунаро гьаб заманалда жани, жиндиегоги чияеги зарал гуро. Цо чиясул йикӀанила квеш мацӀ, балагь бачӀараб мацӀалъул гӀадан. Гъос абунила цинги, ягъир нахъаги щай йитӀулари гьайила абун. Жинца нахъ йитӀун хадуб гъой росасе анани, гъов чиясда ракӀ гурхӀун бугин жиндирил абунила. Гьагъадинго бихьинаги рукӀуна гъодинал. Цо къиса буго гъоб, цо Аллагьас, цо гӀамал, цо лагъасул гӀамалги бокьун букӀун батилаха, Аллагьас цо малаик витӀанила цо чиясухъ. Цинги дуего бокьараб жо гьарин, Аллагьас цо гьари къабул гьабизехъин бугин дурила абун. Гьанчи цинги гъов чияс абуха жиндир лъикӀа чӀужу кьейила. Добни цо халатго буго, дица къокъида бицинин хавал. Кин букӀуна гъозул лъикӀлъиха. Ахиркъадги ячанила аскӀойги, цо заманацинги, гъоясалъул букӀун буго цо кӀудияб гьадинаб бицатаб гӀарцул гьабураб рачел. Гьанже цинги гъой гӀадамалда дандбан буха, магӀишат гӀумру гьабизе ккеларищха аз, щиб гьабилебила абун, росас абун буго цо, гьаб дур рачелги бичун, цо гӀакаги босун, бечӀчӀун цинги рахьги букӀин нилъей, къваригӀараб бакӀалда къо кканани гьанги букӀин, хъвезе жоги букӀин, цо гьадинаб жо гьабун лъикӀ гурищил абун буго. Валлагь, кигӀан битӀараб букӀинел абун чӀуялъ, гьедигӀан жоялда жисиго гъилароани. Кьун рачелгун анила гьав базаралда. Араб мехалъ цинги гӀакаги босун буго ас, гьанже тирулев вукӀунаха базаралдаса рокъой немех щвезегӀан. Заманалъ цинги данчӀвана цо гӀиял ричулев чи. Гьа, щиб кин? Валлагь, гьадин цо чӀужугун дандбан, гӀака босун букӀаниха жинцайила абунила гъос. Гьая, вот гӀака щай. Цо бакӀалда хванани цинги тӀокӀаб рахьги букӀунареб, гӀакаги букӀунареб. Цо дуе гьелдасан чанго гӀияб жо гурищ лъикӀ. Цинги речӀчӀизеги бегьилин, цояб нахълъун, цояб хъвезеги бегьилин, цо жан цӀикӀкӀунеги рукӀин, адин-додин бицун буго, валлагь, битӀараб бугин дуца бицунеб жо, бичун гӀакагун гьанчи гӀиял росанила гьас абухъе. Гьанчи гъолги росун унаго, вичан ватанила асда Бухари тӀагъур гъощив гьавулев чиха, бичулев чи. Гъос абунила, гъарде гӀиялги чахъаби душ щайин, цо бихьинчи гӀадин Бухари тӀагъур бихьун щай вукӀунарев мунила абун. БитӀараб бугин хайила, гъолги ричун Бухари тӀагъурги босанила. Къаси рокъов унаго данде ккун руго алкинал цадахъ. Цо гӀор бахунеб бакӀалъа Бухари тӀагъур бортун гӀоралъ гьабги анила. Щун вуха рокъов. Щвараб мехалъ цинги гьазие гьоболлъи гьабун буго ас рокъоб. Берцинго чӀуялъ дандги чӀван руго ал, гьоболлъиги гьабун буго, щивасе бакӀги бихьизабун, гӀодор риччан тӀубараб мехалъ, гьанже гьикъун буго росас, гьадир хияв, киб бугеб гъолъ гӀакайилав? Валлагь, инха цо гьав чияс гӀакълу дандбараб мехалъ, чахъаби лъикӀилаги ккун, цинги гьеб бичун, цинги цо хвани нахъ хутӀизеги букӀине, цояб хъвезе ресги букӀине, гъодин гӀечал русан. Аба, кигӀан цӀодораб жо гьабун бугин дуцайилан абун буго, киданиги жо гьелда кантӀилароанинха, гӀиял кир ругейилан абун. Валлагь, ин гьав цас абунинха, цинги гьеб жо гъодин вукӀинегӀан цо Бухари тӀагъур бихьун бихьинчи гӀадин вукӀин лъикӀ дуйилан абун, гьел гӀиял щиб гьавулел рукӀин дур, ла абун, абунха, дин хисанинха жинца Бухари тӀагъуралъухъилан абун. Валлагь, кигӀан лъикӀ гьабун бугин, жиндиги вокьуларищин бихьинчи гӀадин Бухари тӀагъур бихьун хватулел росилан абун валъа. Бухари киб бугейилан гьикъун буго. Бухари кахайилан абун, гьав гӀоралъани хайилан абун буго, гӀор бахунаго. Хурхун ячӀанила габуралда ай, Аллагьасе рес, мун гӀаги нахъ хутӀара жиндийилан. Бихьана гъол чагӀазда гъоб, гьагъалъул жо. ГӀака босарас гӀакаги танила гъоба. ГӀиял рукӀарас гӀиялги танила гъора, гъоб гъосие Бухари бичун букӀарав чияс цоги Бухариги лъунила рокъоб, баракат лъикӀ нуждалин нахъе. Гьанчи хъарсадун, цо бади кванараб жоги речӀчӀун, загьрулъайги дуй гьабилавун, цо лъабго-ункъо рагӀи тӀад речӀчӀун букӀарин, щиб ккезе букӀараб гъоба? Берцин рагӀиялъ, берцин жал, диналъул вацал. Гьале гьагъадин рукӀине бегьулей чи, нилъеца нилъего гьабулеб зарал. 40 соналъила чӀужуялъ хъулухъ гьабизе бегьулила росасе, адаб бугеб къагӀидалъ, Аллагь разияб къагӀидалъ. Цо дагӀба-карамалъ абуларищха руччабаца, цо гӀаги жинда сагъа жо бихьичӀин дуда, жинца хьихьани мун легамун лъугьун цо. Гьеле гьеб жо хвезабизе бегьулел кинабниги жо. Масала, нилъеца цо чияс, цо бечияс машгит банани, цо къоялъ цинги бадичӀвани гъов халкъалда, гьагъан бараб машгитги унелъул гъосухъа. Гъосул гӀадада холеб гъоб жо. Гъодингоха. Гъолдаго хадуб цинги гъоб курмуги дора делизарун гъура ян гӀазаб кьолей гӀаданила абунанила, росасул изнуги гьечӀого, чияр лъимал хахдезарулаанила гъол руччабаца, аварагасда абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьаб заманалъ гӀемер букӀунеб рагӀула гъодинаб жо, миллат гьечӀого руччабаца больницабазда, роддомазда регун рукӀунарищха гъол? Цинги гъол керен гьорораб заманаялъ батӀияб лъимерги бачун хахдезабун, гъодинаб жал гьарулел рагӀула. Цере заманаялъги рукӀун руго гъол, реццарил гӀадамал араб махалъ, цо цинги, цо-цоцаха миллат гьечӀого гъодин хахдезабун лъималгун лъил щивас гьари хӀалда кколечи. Гъодинаб жо бегьуларо, изну гьечӀого, гъоб жо керен кьолеб мехалъ чияр лъимадул халги гьабун, щуго нухалъ росасул изнуялдалъун керен чияр лъимал кьунани, гъоб жо лъимерлъун лъугьунелъул, гъоб жо рахьдал лъимерлъун рагӀизабизе ккола, гӀадамал лъазабизе ккола, нахъа-нахъ цереса ун хадув вац-яцал жододаго лъазе ккола гъоб, гъоб жоялдаги кӀвар кьезе ккола. Хадуйила абунани, хӀатӀалги руккун, гъоя хӀатӀалги квералги надида руккун гӀазаб кьолейила абунани, гъоб жиндирго хӀайз-нифасалдасан чордоларей гӀадан йикӀанила гъой, рацӀцӀалъ цӀунуларей гӀадан йикӀанила гъой. Жиндирго черх кваналей гӀаданила абунани, чияр бихьиназе жийго берцинги гьаюн, гъибат гьаризе гӀадамал тӀамулей гӀадан рукӀанила гъой. Къуркьмахалъ жиндирго черх къунцӀулей гӀаданила абунани, жиндирго черх гӀадамазе загьир гьабулей гӀадан йикӀанила гъойха. Цинги ретӀел ретӀун, гьадин кьурун, гъодин кьурун, гьабсагӀаталда жаниб тӀубараб журнал рукӀуна хьвадуликус малъулеб. Гьадин хьвадани, гьадин букӀунила, гьадин бетӀер хвагӀизе кколила, гьадин рас хазе кколила, гьадин кӀичӀизе кколила абун, гъодин малъулеха. Гьагъали гъоб иблисалъул инструкция. Гьанчи бетӀер болъоналъул черх хӀамил гӀаданила абунани, гьагъай гӀадан йикӀанила мацӀихъа. Цинги гъоб рос фитналдаги цӀалев, росасе цинги гъоб рос рихиялъ жиго фитналда хьвадулей гӀадан йикӀанила. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго, вот, щий гӀадан йигонаниги, жинца росасда абурай, дуда Аллагьасул нагӀана батагийила абун, анкьалго зобал цӀурал малаикзабаца кьела гьелъие гьагъадинго нагӀана. Щий гӀадан йигонаниги, жий рокъоса яхъун, ретӀелги берцинаб ретӀун, берцинаб махӀги гьабун, гьелда рос разиги вугонани гьей гьедин хьвадиялда. Цинги, вот Аллагьасилаха, гьев росасеги гъосул гали, гъой гӀаданалъул гали рикӀкӀун, жужахӀалъул жаниб рукъ балила, гъола жанив вукӀинеги вукӀинила гьев чийила. Гьединлъидал, диналъул яцал, щибаб жоялъул гӀурхъи хӀад букӀуна. Нилъеца нилъего гьеб гӀурхъи хӀад лъунани, нилъги, нилъер лъималги берцинго хутӀула. ЛъечӀонани, нилъ гьеб жоялъ хӀарамалдаги цӀала. ГьабсагӀаталда жаниб чан батӀияй эбел йигей, васасда гъой эбел йихьараб махалъ, гъов нечолей гъой жиндир эбелила абизе. Гъодиналги рукӀуней гъол. Иблисалъ нилъеда ккола, жакъа нилъ гӀорхъосаги инарин цо дагьа-дагьа жо гьабун телин модаялъулила абун. Иблисалъ нилъ гъодин толареб. МахӀачхъалда цо бакӀалда цо лекция гьабулеб заманаялъ цо гӀаданалъ гьикъана дида, гьаб малъалги релълъун, жинцайила гъоб как базе бегьулищила абун. Дица абуна бегьуларин, малъалги релълъун какичури кьунарелъулха, какичури кьочӀун каки букьунарелъул. Гьа, гьедин батани как баларин жинцайила абун. Вагь, багеха какелъ! Аллагь гъолъул какалъе хӀажатав гуро гъо. Гьагъа малъ сабаблъун жиго цӀадай ине хӀадур вугев чи инсан. Гъолъ цӀалеб бакӀ, талихӀги къарал, жалго жоцаги гъанкъарал руччаби нилъеда рихьуларо, нилъеда рихьула кьеркьерзеги гьарун гъора хьвадулел руччаби. Гъозул ахир нилъеда бихьунгутӀи буго нилъее квеша жо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.